이거 걸리다 피게도 따봤어. 따보면 어쩌나네. 이거 아스는 카그냐카 모이럭 반다. 게시니와 함께 찐이 드브라고 관계성 파텄 록 반다. 가부터 이거 거로모이 구도가트. Hello everyone, good morning. Phùng cả hàm làm sao nó rồi cho đây sang cái tập video. Tao bông cái ăn phùng ní mà mới xong tông nó mày cái box sẽ được cái có cái mới cái tao xong đấy mới hiện cái ăn tí ní cái bằng mắt item xong đấy cái xuân nó có này trong cái mới tam xong đấy nó tao sẽ có nó được người mà này sẽ cái số này thôi. Tao ăn vui lá phát độc bái sobai sẽ làm cái này phát độc bái sobai nhà tam cái xong đấy sẽ không nó nó vui lá tao ăn sẽ làm cái gì mình làm cái này ta. Finally, tabo hongke ang phatok bai sobai sanami bai khai ko emono tam ki songnai mono tabo songya ko ani mai bo sai ramani boy kotuk na nai tong khadu kisa kole rugana mai kole ria khe tola ko phau mo abni bai kole na tai kusko ru ko tong kha kholo bai sima ro nai tabo hongke ang mai rok songai bai khai ko mai khe kholo bai ri bai kheta ke yang hongke phatok bai sobai songna bagai boti bo sai rakha cái ăn phát độc bá cho bao nhiêu tâm xong mà lẽ ông một cái ăn một cái xong này được tí nào có đâu cũng sẽ xong này cái phát độc cho bao nhiêu cái một cái xong này ta một cái là một số cái ăn cái tâm thì một cái xong này ông một cái xong này ăn cái ăn ta bó khăm cá có tổ chức khăm nào cái thằng ấy trong cái xin nó cái nào cha là một số có đâu cũng sẽ lạnh tăng vô lòng khai trong số các bữa ăn ta bao đá sẽ mà nào này đá thì là những cái thằng nào là goro go hingga ang kham ka koto jare ke ma khin thok jokta apni bai kisa mar khin ongo alu rok te muya rok ei kotam hnai aya alu muya hingte eko sobai bor la ngeta bo ang thang dong nai dong di bolong khai tong suka pura nai ge di ma si borong skiru ang khe hi jago si yang le thang cái cái na po to bolong kha so kha bi thi na na ma se rồi ra gyang lai tong chung wa ti phai tong cái bà rồi ra ta ang ta bo hai kisim sa hogi tong ta bolong kha so kha pura mà bang cái thằng này mà đi có giàu có khăm cả ở thằng xe bứt thay mặc khác này lòng người ăn phải mà liam tôi khe chỉ nên đâu không cái tội yang cái có ra vặt vàng tôi khe mà phải chưa ta bảo khác này cái có bứt thay tổng cái có bứt thay nó khả năng cái ta bọc khắc cái này bữa thấy còn mất东西이거 아스는 khắc cái khá cái tên nalia tao nó có thằng này tao bảo ăn nó có phải số bài khá cái anh ấy phát đầu bữa xong na này bữa bọc sợi mà này có cột rugoi trong khát đâu cái tao bảo phát đầu rồi này có tao bảo phát đầu xong rồi này đấy phát đầu rồi khăn cái món sò rồi này món sò rồi phải khen cái số bài rồi này 이거 파도를 바이카 이게 소바이케 모서를 소바이를 나이다 다보고도 관계 모서를 나이 모브라 담한나 혹니 파독세 이거 혹니 파독 이게 다방 모서를 이렇게 라이네 양 많이 비기서 걸레를 장애미 좀 거. 다복 ang ani 파독 모이다 소바이버리 바이케 모서버리 바이케 그뭐 가함 키코도 가트 기샤몬 가트 이게 다복 ang 거덕 có đông mới xong là ba cái để thì khởi tại ya cũng bị bán sắm tại cửa phải cả này là khăn là thằng ấy khăn cả thể khăn là thằng ấy 이거 따보 앙 모야 동어라 모야 그리자 부모 와이스 프로 아마 또 페이사르 작다나 모야 그디 뭐 카야 게 모노 공사르이 게테 감가르나이 게테 거 소바이 타이니르나이 게테 알로르나이다 이게 따보 앙 거로 모이 송나 바게 되지 그러네 따보 앙 거로 모이 배방 되지 khai ko suya kota sena moya koi paikha ojago alu sobai ge khamka moya ta hingga ani phatok bai sobai bok sai mani omobo
गथ'बो दंखादा दाबो होनके आं सबाय फाटबाय सबाय संनाय जागो एगो दामनाय मोखै दोना बागै मोखै खलनाय होनके बमहाय मोखै मालाय नरं दाबो आं फंगानदो एको माहाय मोखै एको अजागानि नालि आं अजागो होनके बिथि रोजाकबला होनके आनि ते कासे एको यांबो दङ होनके ते आयं नगोगोलबो दं ता आयं किसानानाय ता होनके अरनि अरके फांसासि अरनि दुइटा तिनटा बसक नावाना होनके ते yang nogana te kaisa nogana butong ta iko yang butongo hingke oroni kisa kholina naita iko hingke monorokhe moi khusulu ngota hingke angkhe amono mokhai hina songke mokhai hina ta hingke khusulu ngga khe ang thokjaga ta iko tabo kholai tongo finally iko kholai paikha hingke tabo mono ang sui nanai sui moyerui mono rugoi iko 5 minute rok tongkha 5-6 minute tongkha keno moi kari sinai finally guys tabo ang mokhai rite ko mokhai belai ike mokhai belai no iko mo phonai gas kari sinai ani moi do already monai paikha pek kha phatoro petele mankha ke pego ike sambute ranai kari nata finally tabo hingke ani phatok bai sobai mokhai songai paikha moinse kalar chitrama onek thok waisa onek thok jogta ang borok hingke ta thok jog khaimia but ani hingke onek favorite hingke tabo hingke ang moi kodongna bagai boksari naita su mo sinamaya koi paijak suya kota hingke tei mosobori ekho tabo mosorok rwnai iko mosobo mo phungni moso se do phungni moso yang mo boroni paito himani norok nang khawano mo yang koi phang bazar ni paito himani yang koi phang baksa borong ki koi phang ke khaimano baksa borong ke khaimia ta bazar ni bungno koi phang ta koi phang bazar ni paito himani eta bang moso bonto khagai ororunai moso bonto khakpa khengke to moi sunai finally guys tabo hingke ani godok moi ready khlaikha ang iko tabo mono box herinai ojaga bebang reply pekita eta ke box herinai godok moi hingke box heri paikha tabo hingke ang iko moi ar khumani tai khamka rok khakmani ta khamka kodoja rok khakmani bunthurok tongo te moso bunthurok moya bukurok alu bukurok tabo mono khibinai yang alu rok butiklai je khani bezorok ang godok moi box heri kabakha ke tabo hingke ang chakumra bosok kholnai duk chakumra bosok boil chana musuguta actually berma butiya boil se agri ta mosok ri ta te piezo kaisir nai te berma kaisir nai hakene kisa buti boil kholni ta ge te mos deng bai thi janai ta iko chakumra bosok logoi tong pai ki yang rok chakumra bosok logoi tong pai ta sini ta sa ja yang cha khete se khoro chakumra bosok kongma ke ge tabang chakumra bosok kholnai na trong đi sini si do sini kai mani si ama kai do mani ta iko nai di yang yung thang pai kha tabo koi oro ka sha tabo mono khol na yang aside koroma ko norong nang phono na pura koroma se ma iko wow pura koroma si mo bosok koroma si inke mono ka sha na nai gete yang thangjak bolong thangjak rong nanai ta ko mo kaisa oro keni tongo already ko gete ko mo kaisa boso kholke se tebo boso khoro ko duita na kharoni inke tintang khadok ko tintang kha iko naidi pura kotoma se oroni te nalia mono nalia iko wasung kesengjak tong wasung ni kaisa na sinai iko kholi to phike do ta wasu tabo mono senamnai anjere bo kabai tong ani moi box sai kalangi thangmani naigena an bablo kabai tong ko kodok moi kodok thuk bablong no wang khai de na do bablong kabai tong kha thuna mo jai tong kha ang wang khai de na mase bin na wang khai na dong ge bang khali ata ge tabo ang chakumra bosok sanam nai ani tega ta kri se kabai phigyang
이렇게 따로 chakumra bosok senamai nagana ani godokbo godogoi tongo ke godok monga thiktai ko chakumra bosok pura special pura bithi kori hesi onek thok nai ko kotoma kotoma tabok ani godogo ko tamna nai ke baksa borong ke moi lok banda ke siniwa ke chini tripra ko koin ke seng pathot lok banda handa pathot lok banda kita bumono dona nayo mono godok godok rekhe onek thok lok pura mani favorite hesi kita bumono dona ya ko belai se kagai tong khadu mani belai ni belai se kagai thang ke khe han pai toi pheni mo bo koi phang ba jani pai toi phemi ni ta ko tabok ro nai ko ani godok mono rekhe ang onek mo bo motom jaga te godok bo pura thok jago ta tabok mono kholobe re nai tabok mono kholobe re tabok ke ang mai godok na bagai mai tikhlaijak eko tabok bote silnai ani nok pura leta patangoi dongkha mai ni phapka tabok bote silei godok nai ta ang mai godok mani kisa phunogoi rewa na norok na pura ai nok leta patangoi dongkha si tabok bote silnai moi godok pakai hingkino tau hanai chakumra bosok boil khai jai dong ha boil khai nai betalai monri ata asi to khai ta betalai dalo rok no je kono bosok no betalai monro ke mane kepe gon thangta ami ba as kepe khaya kara kara ke khai ta kolom sokang pura kita moi godok nai tabok ani mai godok paikha norono funowana iko ang mai godok ke dele hake godok dok tam hnai asuk supuriata betalai gora ke pek khan ke sai miyang hnai kisa muyana asuk supur payata muyarungno tabok ke chakumra songnai chakumra bosok songnai ta ang kolom sokapura ani chakumra bosok bo odek sanamai paijak sei ko nge tabok iko te odek tongkota mono tabok senamnai tabok hingke ang chakumra bosok senamai akoi shui akoi tabok hingke eko bok sairkha o tolao ta ang chakumra bosok ni moi dek tolao ang som tei piejo beremas mi rokha tate mosokherelia yang hakeno boil khlainai kitabo mono kholobai jone norok bo waisa wani hake chawai tra khainai je hase mane berma re ejak asuk ku ekdom tam mo phundi botoi tar de hingke boti kisar di tolawa bote ke bama ke moi to thokya apni bagai boti kisar oi o je bini sakni to bote okhoro daloroni dal soke to daloroni hingke bini sakni bote okhoro o bote baino mo phunai chainai di pura thok haise eko nai di tabo hingke ang moi kole nai mani kese bithangka pura sakau ma tongse yang hingke kare thok bo sere jak paplong ni bagai a phoncha sena nita ko